Osikola esapati. Ochilonga dalo chitinlongo. Ochipanyo ocho chuikeshika ocho okuchunitha. Pulakena kwa shoka tatu kilonga montenya wesapati. Ohapudimbulutha eto ya kutha membo lehololo nopo nilongo nano kachino katinlongo no katitatu. Talele shangei. Nena onduvu ewili azimegulu lyati nyolangei. Okuzanga shingei anelago asimbo katasile moshilonga shomwa. Ombepo kwa yamukulati. Oshonana. Oyo otaka vululu kwa kilonga yao eidhigu. Oshoka iimati ilonga yao otai pamwe nayo. Sho ovula dhokulonga oshimaliwa tadhi ende tadhuka pehulilo. Eitulo molyetu otalitalele kokutula iimaliwa yetu minima taikalelele. Nelalakano twategelela ehulilo. Elunduluko okuzamo monkalamwenyo yokuya kiilonga toyi mopenzela edhigu. Kombinga yiimaliwa onkalo guni omwaanawa okutsikila nago. Uuna omuntu teende takoko otatameke okukala ena uumbanda. Kutya otasathigepo ezimo lye kalina ngu teli tonatele. Nenge otakala nomwenyo ule wethimbo sigo tamanapo ashihe shoka akala nokugongela. Nenge ngele okwakala itavulu we molukulupe oliteke siloshimpwiyu. Omambanda goludhi kehe ogaza ku Satana. Ando kwa ita kutha shoka Kalunga eyapa. Ando omasiku gawo gahugunina otaga kala omasiku genyanyu. Ano oshuhwepo ya hulithepo okwiipyakidhila nokusimpwiyu. Yo taya longitha ethimbo lyawo okukala yanyanyukwa ngaashi tashi vulika. Yo ya ilongekidhile okuya megulu. Oshiwike shika otatu kilonga omalombwelo ga Kalunga kombinga yoomvula dhetu dhahugunina. Iinima yini tuna okuyikelela okulonga. Nomilandu dhini tuna okulandula. Natutjitaleni sho tatu imulile oshilongwa shetu. Moshiwike shika otatu kilongeni kombinga yiinima tayi landula. Mosondaha omuyamba omugoya. Momaandaha ito vulu okuya nasho. Etiyali ohashi tameke noompumbwe dhopaumwene. Etitatu egandjo lyombete eso. Netine uthigwa wopambepo. Ano osondaha omuyamba omugoya. Okuzamo hapudha Lucas ontopulo ontilongo nontiyali okaveso katinlongo nokatihamano sigo okatimilongo mbali nayimwe. Etumwalaka lini tatu pewa moohapu ndhika. Omwa okwashunitha kongiini omumati omugoya. Notashi uti ngiini kutseni kombinga yomaihumbato getu kushoka se tushina. Nonando etumwalaka olivulithepo pwaashika. Gumwe otavulu okutsa ombata kutya shika oshali owala ehokololo Yesu teli gandja. Shoka nkene tuna okukala kokule nasho. Uuna twayi mopenzela. Ngele omuntu tathigipo iilonga ye okukala tatula omaliko ge muye mwene. Okwa pumbwa okutala kehokololo ndika. Upyakadhi kaushi okulonga nuudhiginini nenge okwiilongela uuyamba. Uuna omuntu takulupa ndele taningi omuyamba omunene. Ashike upyakadhi omaihumbato getu kwaashika tutsina. Elalakano lyomulumentu ngoka kali livulithe lyoshilikama shoka shagwile mekano. Okwakala onkalamwenyo ye shafa kakuna Kalunga, kakuna egulu, kakuna omwenyo gwalushe. Na onga kehe shoka eshina oshemwene na kena sha shomuntu nenge sha Kalunga. Ngele otatu idhiladhila ashike kutsene na itatu ipula kuya kwetu nokudhiladhila oshiyetithi sha Kalunga monkalamwenyo ndjika, nena tse otatu landula oshiholelwa shomuyamba omugoya. Meeleli ya Yesu kakuna nande mpoka tapu ulike kutya omuyamba nguka okwali omunyenge nenge kena uushili. Uupyakadhi owali ashike momukalo ngoka nkene alongitha shoka Omwa eshimpa. Shaashi katushi kutya otatu si uunake natukale twiilongekidheni alushe. Okupitila mokukala tatu longo ehalo lya Kalunga pehala lyokukala monkalamwenyo yokwiihola mwene. Ethano lya gandjwa mombibeli olyo ndika kutya omuntu otalongo notakala ena iizemo iiwanawa sigo oompoka tavulu. Natulonge uuwanawa. Yesus okwatsu omukumo mboka ya tegelela egaluko lye kutya inaya kala wala ya tonata ashike naya tsikile nokulonga kwawo. Mateo 24 okaveso katimilongo 44 sigo okatimilongo 46. Ano otwiilongo moshike moshilongwa shosondaha. Shotango omaliko nenge okulonga nuudhiginini hako upyakadhi
ihe uupyakadhi omaihumbato getu uuna tuna iinima mbika. Oshitiyali, otse otatu kala twafa omulumentu ongoya ngele katuna ko nasha nayakwetu nenge nakalunga. Otuna okulonga nuudhiginini ngaashi tatu vulu. Shititatu. Noshitine, shahugunina, Yesus okwetu tsa omukumo tutsikile okulonga omanga tuli twemutegamena. Omaandaha, oshipalanyolo. Kuna shi toyi nasho uuna wamana oondjenda. Ano gumwe okwali apula mu evangeliste ngoka ali ashiwika nawa nedhina Billy Graham, tati, ano oshike hashi kukumitha unene tuu kombinga yonkalamwenyo, unene tuu kutya ngoye owakulupa. Graham okwamukula tati, uufupi ashike wethimbo lyetu ndika tuli kombanda yevi. Ano Epistalomi 49 okaverisi 17 otadhi ti, navulu okuya nalyo uuna tamana oondjenda, eliko lye italike muthindikila kombila. Epistalomi ndika otatu lombwelwa ashike kombinga yonkalamwenyo yomuntu kombanda yevi. Itali tulombwele ashike kutya ethimbo otali endele, ashike otali tulombwele wo kutya uuna atuthigipo uuyuni mbuka itatu zimo nasha. Ashike ashihe tuu shoka twiilikolele kombanda yevi, ngaashi nana Omupisalomi tatumbula tati, nuuna tasi itazimo nasha muuyuni mbu. Nonande yamwepo ya longa oomvula odhindji opo yiilikolele ashihe shina, epulo olyo ndino kutya oshike tashi ningwapo uuna gumwe ahulitha nenge athigapo uuyuni mbuka. Ano yamukulo olyo ndino kutya ayehe mboka yena omaliko gawo, pehulilo lyoonkalamwenyo dhawo oyena okugathigapo, kutya nee ogendji gethike peni nenge omashona gethike peni, kapena nguka tazimo nasha muuyuni mbuka. Ano kwatuheni natukambadhaleni tukaleni aadhiginini yashaashoka Kalunga eshitupa, nongele kuna shoka wathigulula, longa ano opo ukale wunasha, opo nuuna wathigapo uuyuni mbuka, nena owathigila sha mboka taya kalapo. Niitya iishona otatu ti Kalunga oye mwene gwaayihe mbyoka tuyina, ngaashi atushilesha mEpistalomi 24 verisi 1. Notashi kala oshiwanawa uuna twamana naashoka Kalunga ali etu inekelela, ano natushishunithile ku Kalunga uuna oompumbwe dhaaholike yetu dhagwanithwapo. Etiyali, oshipalanyolo tameka noompumbwe dhopaumwene. Metestamenti ekulu Aisraeli oyendji okwali aanafaalama naalithi yiimuna, sho osho naana elaka lyalongithwa momayambeko gaKalunga, elaka lyaanafaalama. Ngaashi atushilesha momayeletumbulo ntopolo 3, okatse nokatingo sigo okatimulongo, otashi vulika kutya monena aantu oyendji kayena sha iigadhi, onkee ano natuuveko kutya Kalunga otayambeke iilonga yetu, oongeshefa dhetu, uuna atuvulika kuye. Ano natulesheni momayeletumbulo ntopolo 27, okatse nokatimulongo 23. Ano Bibeli otayi tulondodha kombinga ya mboka ya halyatelepo aathigona nenge aathigona yasile aayamba ondumbo. Oshoka ombibeli inayi pangula aayamba nenge oonkondo dha mboka taya longo nuudhiginini opo ya ninge aayamba. Ashike naye shi ninge owala momukalo omwaanawa, ano ohapu nomayeletumbulo otadhi tulondodha tukale twakotoka uuna tashiya kiiyemo yetu, opo tukale tuna shetu shagwanenena naapambele yetu. Ngele natulesheni momayeletumbulo ntopolo 27, okatse nokatimulongo 27. Mbela ohapu dhika otodhi tula miitya yimwe ngini opo tudhi uveko nawa. Otodhiladhila kutya okutalulula olopota yiiyemo yetu otashi tulombwele moka wathikama.
ano shi tatu ilongomo paufupi osho shino kutya ano aadhiginini aawanawa mboka Kalunga etu yambeke nayo ihaya ipyakidhile owala naashoka yeshina manga yeli momwenyo, ashike naashoka wo tashi ningwapo uuna taya thigipo uuyuni mbuka. Etitatu, otshipalanyolo, ethigululo. Lesha mutu Mateus 1:5-6, 17. Tolesha Maakolinto 2:4, 18. Tolesha wo momayele etumbulu 30, 18. Nomauyuvithi 5, 10. Otshimaliwa otashi vulu okukwata komuntu noonkondo, oonkondo dhoka dha vundakanitha oyendji. Olye inauva nande onale aantu mboka ya longo iilonga iiwanawa molwiimaliwa? Nonando kwali yena oshindji sha gwana okutamekitha, ihe hasho shina okukala ngawo. Poonkondo dha Kalunga otatu vulu okusinda omapukitho gomutondi gokupingakanitha shoka shali shina okukala uuyamba nokushiningitha ethingo. Moshikalimo shokukala omutonateli omwaanawa melandulathano lyeso, uupyakadhi wumwe aantu haya taalele omamakelo yokulongela omaliko. Tashiti okulongela nelalakano toti nge ndasi andi igandjapo aishe. Nonando oshili oshihwepo okwiilongithapo ashike ayihe paife. Omiliyonela yimwe oyali yati kutya okukala nomwenyo kwe okuli nawa nge pefumviko lye otapu kakala puudha. Ashike otashi vulu okulonga hwepo pushika. Ondamona kutya oyendji mokukalamwenyo kwawo ohaya gumu moshinima shoka. Oya hulithapo omayuuvo gawo kutya otaya kathigulula nge yasi. Yo ihaya kambadhala nokuli ya itaale nenge yi inekele muKalunga eyape kehe shoka okukalamwenyo kwawo kwa pumbwa. Ashike ethigululo lyopeso halyo Jesus ategelela maalanduli ye, shoka itashi popile nando okwiihola mwene komuntu nokukalamwenyo kwe. Mboka haya dhiginine omaliko gawo sigo okominute gwashugunina ohaya gandja wala miikaha yeso peha lyosheetithi. Omikalo dhokukana otadhi ningwa ashike tadhi iyendulula. Eembaanga otadhi ndopa nomaliko taga kuthapo pamikalo odhindji. Omalalakano ogendji okuninga oshinima shontumba ashike otaga endithwa kashona. Na Satana ota longo opo akale kiinima inayi ya mompungulilo. Oshinima otashi kana manga inashi ya kuKalunga. Ye nduno Satana takala eshi uvitila uugumbo. Etine, otshipalanyolo, ekwatathano lyopambepo naKalunga. Nonando oshili oshidhigu okutseya kutya ando onkalamwenyo oyili ngiini, ando kwali omuntu inayona, shoka tuna okutseya osho shoka kutya ngeno kakuna okugongela omaliko, onyanya nuuthigona. Ano iinima mbyoka ya kwatako uuyuni wetu okuza petameko lyondjokonona. Omayuuvo getu geliko ngaashoka tweshilongela, ngele tweshilongela nuuyuki, ogeli uuthemba wetu okutya ogetu nenge okukala getu. Nonando ongawo otashi holola okukalamwenyo komuuyuni mbuka wateka. Kombinga onkwawo nando ongawo kutya ne otwa longo shithike peni nenge inatu ilikola sha, opena oshitsa sha simana shoka tuna aluhe okudhimbulukwa. Otse aakaleli naatonateli yaashoka Kalunga etu inekelela. Tashiti ayihe oya Kalunga mwene. Oye etupe omwenyo, etseyiko noonkondo okukala tuna kehe shoka tushina. Paule omadhiladhilo oshili ngeyi kutya ngele otwa mana naashoka Kalunga etupa notwa kwathela aakwanezimo lyetu, otuna okushunitha iihupe mbyoka kuye.
Mokugandja kiilonga yaKalunga oto ipungulile eliko megulu. Ayihe mbyoka to pungula megulu oyili megameno kokuhanagulwapo nokukana. Notayi gwedhwa muukwaluhe notayi dhiginine notayi nyolelwa kaapungulili yoye muuhamba womegulu. Opena omauwanawa ogendji mokugandja mokukalamwenyo kwetu. Yimwe yomuyo ongaashi omugandji oha mono iizemo yokugandja kwe. Itapu kakala omakondjithathano maakwanezimo nookuume ngele asi. Otashi gandja oshiholelwa oshiwanawa nongushu yokuholathana nokukwathela aakwanezimo lye nehalo. Otashi pungula eliko megulu nosho tuu.